Ih hnoi se a'hneiv camv duqv buangh mbuo yietc zuangx Iu-Mienh camv oc. Naaiv Việt Nam Guoqv Iu-Mienh, naaiv tong bung lungh ndiev Iu-Mienh naaiv, ih hnoi naaiv se 2019 hnyangx gih hoic hnyangx. Naaiv hmz hlaax 16 naaiv hnoi, yie mbuo zuqc yietc bang mienh daaih naaiv nyuoz bung, maaih deix se dorh porng, dorh nzuqc ngau, maaih deix se dorh hieh ndanc, daaih bieqc naaiv nyuoz daaih zoux gong. Muoz-doic camv dorh nzoih mangc gaax yie mbuo se juqc yie mbuo daav za'eix muoqv naaiv diuh jauv liuz aengx mangc gaax yie mbuo zoux naaiv diuh jauv ninh haaix nor. Tov laengz zingh camv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh oc. Yaac a'hneiv camv buangh muoz-doic naaiv, mv ndau jauv-jaav huingv nqoi yangh naaiv jangx se yaac jiex jauv-caax njiec mbiaauc mv ndau, mv ndau buangh maaih deix mbaengx, maaih dorngx mbaengx kamx mv ndau. Naaiv yie mbuo hnamv hitv daaih zoux se maaic jauv, zoux naaiv cie nyei jauv daaih. Maaih baav hitv hitv duqv benx naaiv cie yaac naaiv daaih, yaac naaiv cuotv ndiev, naaiv cuotv ndiev naaiv, huing naaiv cuotv ndiev, huing yaac jiu huaav jiu huaav liuz cuotv ngaih bung, ngaih bung naaiv yie mbuo heuc zoux ziqc suang nyei naaic. Yie mbuo hitv duqv naaiv daaih yie mbuo naaic mingh tor gauh maengx yaac mv zuqc kouv. Hnangv hnyangx hitv wuov maaih jauv naaiv, zuqc yangh ndau nor dorngx naaiv, yangh ndau faaux, faaux yangh ndau njiec naaiv, yietc ndau cuotv ndiev, ndau haih yangh naaic, haih yangh gorn naaic cuotv ndiev, cuotv ndiev faaux ngaih, zuqc kouv hei hnangv nyei hnoi haic wuov. Yie zuqc zoux camv diuh video naaiv, video naaiv, gorngv yie mbuo yiem ngaih bung nyiec gauh maengx cuotv bung naaiv caic kouv hei. Yiem bung nyiec yaac aqc nyei nziex henv se duqv buo mbuoqc hnangv henv nyei, i benx maeqv i benx nyiec nyei, zunv duqv, duqv mbuoqc i mbuoqc hnangv hoc hnangv. Baeqc naaiv taux naaiv daaih, taux naaiv baan maengx naaiv, naaiv cun maengx naaiv, nor mbuo mienh camv muoz-doic camv nyei ndau laangz naaiv, nor se daaih caangh laangh daaih hitv diuh jauv naaiv yietc bun cie ninh daaih ndau qiex maengc hingv naaiv. Mbuo mangc jomc naaiv se cie zuqc mbiaangc duqv taux naaiv baeqc. Fih ndaangc wuov hitv hitv nqoi yaac buangh naaiv doqc mbaeqc taqv naaiv mingh mv duqv. Liuz naaiv ih hnoi haic naaiv mienh aengx camv daaih. Liuz ninh mbuo aengx hnamv hitv naaiv diuh jauv naaiv, yaac naaiv cuotv huaav. Mv ndau naaiv se buangh kang mbaengc, mv duqv ninh mbuo hnamv ceix fai yaac hitv mv bei baeqc. Buangh naaiv hietc diuh mbaengc daaih ndaauv naaiv cuotv huaav. Ndau zuqc maaih i buo dauh mienh yiem maengx naaic, ninh yiem ndau mborng katv fai zoux haaix nyungc, mbuo daaih nzoih mingh mangc gaax haaix nor oc. Nqoi se taux naaiv naaiv, mv buoqv la'bieiv naaiv, a'hnoi nor zuqc baav lienh mienh camv nyei jiex daaih mbienv njiec naaiv daaih ceix naaiv. Deix la'bieiv naaiv nor dorngx yaac mv maaih duqv, ninh yiem jiex kang jauv bungx yangh ndau mbaeqc taqv njiec mbiaauc naaiv daaih. Mbuo daaih nzoih bieqc ndau mangc gaax ndau deix i buo dauh houh saeng ninh yiem ndau zoux haaix nyungc oc. Naaiv ninh daaih naaiv mborngz deix la'bieiv. Naaiv mborngz daaih buonv faix nor yaac maiv gorx yaac. Naaiv buonv zuqc daaih ceix la'bieiv naaiv jiex. Zoux tov ganh mingh zoux wuov lorqc. Dorngx muoqv ni, mangc gaax ninh mbuo zoux gaax haaix nor, benx nyanc fai mv benx. Mborngz naaiv, a'hnoi nyei hnoi haic naaiv zuqc mborngz duqv i ziex norm aqv, mborngz deix camv deix naaiv ceix jienv. Hnangv maengc zuqc maaih deix mienh camv maaih yiem huaav bung, hitv huaav bung. Daaih daaih mbuo mangc liuz nor dorngx mbuo jiex huaav mangc gaax ninh mbuo haaix nor zoux dangh oc. Naaiv hiuv hoc yie mbuo dorh nzoih jiex huaav mangc gaax huaav bang mienh sieqv mienh wuov, ninh yangh huaav zoux haaix nyungc gong, gaax ninh mbuo mbienv duqv jauv taux haaix ndau aqv. Dorh nzoih mingh oc. Hnangv dauh dorn naaiv mingh zoux jauv daaih dapc naaiv hoc heh hnangv naaiv, zoux duqv benx nyanc aqv. Naaiv mienh camv se ba'leh naaiv koi jauv. Hnangv yie mbuo mv baan naaiv se yaac sieqv mienh nor ceix la'bieiv hnangv. Maiv daaih jauv mienh naaiv. Ndoqc qaqv. Hnangv hitv naaiv beic jauv yangh aqv loh. Mienh mingh duqv hnangv, se maaic mingh gaengh duqv aqv, cie mingh gaengh duqv oc. Hnangv ih hnoi naaiv zungv maaih mienh daaih camv, mienh daaih zoqc hnangv, nyei hnoi haic wuov maiv daaih nzengc loh. Ni, henv jiex waac mbuo deix sieqv mienh ziangh. Hnangv ih hoc naaiv yie mbuo koi mbiaangx naaiv loh. Dorh naaiv yie mbuo koi i hnoi liuz yie mbuo huing naaiv. Yaac huaav liuh liuz yie mbuo gan ndau njiec nor haiz muoz-doic camv nor gorngv hnangv nor. Ndau se maaih i buo mbuox mienh yiem aqv. Deix yiem huaav bung, deix yiem mv bung. Mv dauh ninh gorngv zoux ziepc tong nor mv dauh. Hnangv muoz-doic mangc camv mangc naaiv buatc nzauh mv gaengh oc. Koi diuh jauv gorngv za'gengh haiz nzauh deix oc. Mbuo koi yiem ndau, cuotv ndau suang naaiv, yie mbuo ziouc huaav bung. Diqv liangc naaiv se yie mbuo nor zoux yie mbuo hietc ndonx, yie mbuo juqc la'bieiv naaiv. Maaih diqv liangc zungv juqc duqv henv hec oc. Nor la'bieiv naaiv yie mbuo zungv ndortv diqv liangc juqc cuotv daaih. Ga'ndaai mingh juqc aqv. Hnangv hiuv hoc naaiv yie mbuo daav za'eix daaih muoqv nor la'bieiv ninh njangc aqv. Caux dauh daav za'eix, daav duqv ziangh nyei za'eix aqv. Wuov dongh deix aqv. Qaqv maah. Deix nqoi loh, deix njang loh, la'bieiv aac. Maiv juqc aqv. Norm la'bieiv nyei ndongc yietc dauh domh, i dauh domh ngongh gouv nyei. Yaac i buo bi biaa juqv dauh mienh. Taux baac loh. Yo, njang maiv nangc benx njang guaav. Dongh nzunc aac, yaac mv nangc seix. Nor qaqv dien nyei mbienv maah. Nor qaqv dien nyei mbienv aqv. Ui. Ui. Mbuo guai yie mienh buatc mbuo zoux diuh jauv maiv kouv zuqc yie heuc aqv. Mbuo daaih ninh yangh ninh suoc ga'laaic nziex mv kouv nor. Naaiv hiuv mangc mv bangc ba'lienh sieqv mienh naaiv mbienv la'bieiv, ih hnoi juangc mienh maiv haaix dauh daaih. Maiv maaih juangc mienh, gorngv buatc ninh zoux henv nor, zungv maaih jienv juangc mienh nor, mv zoux aac. Nyei video se yiem taux naaiv liuz oc. Tov laengz zingh camv, aengx henx buangh mbuo muoz-doic aengx yiem da'nyeic norm video.